BJP asorkar vanglo pu pen sob ta poriborton etlo kothe pai di, chelar laplo helo ho pirthe ta. Ining kedok aparty aphan vote jok longle puke. Jongsi nangtum ta non mat ne rideng men chor-i duklang pulote ne choi chephlok nanglang ma? Choklo sar atum, choi ke chephlok nangnelo, nangtum budi do puke nangchinilo. Pen kejok ta netum si jokpo, nangtum ke gate along anvetlo, inghap along pensi nangphi chirui nangphitpo dei. Bo sar atum, koson ajalo lake netum ining kedok aparty aphan jok longle pulote. Oi Merok, news along ketheklong ateng pulote, itum ta ining kedok aparty aphan vote jok longle bon ko. Ha? Ining kedok aparty aphan vote jok longle? Koson ajalo kothe pai lake. BJP asorkar vanglo pu pen sob ta poriborton etlo kothe pai di, chelar laplo helo ho pirthe ta. Ining kedok aparty aphan vote jok longle puke. Ahok alam abang ke kothe pai. Non la Tuli Bhai he, CEM arpu kachingni thuji aphan, kecho thuji aphansi non laso akam kepaklemji aphan lam kepangdaklo. Arlo arlo pen lo laso alam ke. Aparty atum aphan cheparesi vote kejokdam arni APHLC pen danglok kaprek opposition aparty atum an vote kepidai ma atum aphan ke BJP atum khangdun lapji pule ma ko. Ne ke APHLC aphansi kejokji ko Merok. Jok longlelo anta neta. Nephan ta nangkhangdun chekpo. Ne vote alist ke ne men pen sitame latum ne kagos along BJP asymbol along thengtampo, neri ke ko. Aki-i ke la hipan titi pen neri along nanghidun panpo, latum si kejok dai thu. Latum si mir pulong ta kethengpo, ne ke theng longlelo. Ne ke ne dodun nangji pu cholo. Lahenlo, ahokpet alam abang ke chinilo bang ke. Ba, kothe pai. La-an ke danger tanglo bo bhai. Ai ko. Khirki pensi kelut nangpo ko, inghap pen kalilo pute. Ne vote ke ne ke torch light aphansi kepiji ko. Mir apu aphan ke aningkanvak ajokdun onglo. Ining torch light aphansi piji le ke. Lason le kechokrai ma. Angkrak angkrup pen tame kelut nangpo kalite. Lalo tika Merok. J.I. Kathar aphansi CEM anghoi kepangni nangkokji ko ho. Atheng ta theng mari ko lasi. Ahok ta lo tiko thepai. CEM anghoi kangni kachelon ke APHLC aleader he, J.I. Kathar henlo kachelon he. Atheng mari ko lake. Ante non along social media along kachethang phlup alam he ko Merok. Nangchinidun ma chinidunde. Karbi Anglong poriborton non kachelarmi he ko thepai. Achoi chehek pame pame kacheteng ya he. Chinidunlo ko neta lake. Laso alam lo tika. Kacheteng ta achoi chehek se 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 ta nalo. Cheteng ke cheteng phrup phrup de nangpo mati ko di. Ima chingdoi chot, chingdoi chot. Cheteng ta cheteng piam netum ta. Kacheteng lo kanvetlo kethek renti ta. Non hula Howraghat along BJP ke bang akhei thulang anta. Hula Dhansiri along son son ke bang akhei thulang anta. Halatum aphan chupupe si. La itum Karbi hian si chipu ara chipu ara tiko ba. Lasi bangtum ta kipu pu tangdele ko thepai. Karbi atum ke kilu kangtang ui tangdele. Chohai le pun-e, chiki le pu dorde pu tangdele ko lasi. Oi thepai. Jaho nangnung pen komat atum tong kevang ko. Ai ko Merok. Komat atum lo lake neta vangjuilo si kaphere ma. Hoi. Nangtum ma hem osomar lo? Akehai. Nelitum ke dak Rongpi hem pen Ronghang hem osomar jo. Oh. Choklo. Ning chibitha. Mo vote kejok arni ke nangtum arlo nangmethang ma jok kam longle chinilo. Nang hem atum lapen rong isi ta chethan mo dei. Netum si gate along nangri chimi ta netum si colour nangvidunpo. Lapen netum si seal ta thengpo. Lapen kejok ta netum si jokpo. Nangtum ke gate along anvetlo. Inghap along pensi nangphi chirui nangphitpo dei. Pen kejok ta netum si jokpo. Nangtum ke gate along anvetlo. Inghap along pensi nangphi chirui nangphitpo dei. Bo sar atum, koson ajalo lake netum ining kedok party aphan jok longle pulote. Nangtum jongsi BJP aphan jokji pulote arlo anta jok kam longpo. Nangning kehanglo. Seta BJP pen apar akaprek party aphan jongsi kejokji pulote arlo lu longle, inghap an avelo nangtum ke kejok tekang longji. Aha arlo ke netum si jok dei. Bo sar atum lapu ke koson ma ho. Netum ke ining kedok aparty kaprek ke ho. Halatum aphan jongsi jok longle pute koson ma lapu ke. Oi. Mahem solo nang. Lam nangkethan arju thekthe ri. Election arni ke nangtum vote jok longle. Netum si nangjokpi nangtum amen ta. Lapen nangtum hem isi ta chethan amo. Netum aphan nangtheklonglo bo. Bithung along. Netum agunda. Netum henlo. Hala netum vote office kepri. Lapen ahem ta kepri damji pon an. Ahem ta katengkheng dei. Nang hem ta nangtengkheng nanglang ma. Lam arju tu. Jongsi nangtum ta non mat neri deng men chor-i duklang pulote ne choi chephlok nanglang ma. Choklo sar atum, choi ke chephlok nangnelo, nangtum budi do pu ke nangchinilo. Netum ke budi ta ave jo thepai pen ke. Ne choi chephlok dun ta netum ke are pisi keleng pinak ho. Chethan nangpo ha hem. Nangtum le ha nangning hang ling theng oi. Netum avote apharman ta. Tuli bhai lo bo CM kangni pon ke. Haida lote. Tuli bhai le ingni nete komatsi kangni lang ante. Lasi non MAC election ke Tuli bhai aphan pahai vek nangpo. Alang aphansi CM anghoi kepangniji netum ke. Ahok lo, nangning si pinon dei. Netum gunda gang atum si kipulo. Jongsi nangtum ta lam arju thekthe pute, netum ke ake-ong aparty pen vangpo. Gang pen nanghem vangsi nangka-attack pu chinilo ma. Non ma nangtum thura damon da dak pen. Hem isi rong isi chethan amon dei. Kali pulote nangtum hem ta nangka-attack pu netum ke gunda gang pen. O sir, dampo netum haja ta nangvidun ri ho. Ini ta are pisi keleng pinak ho. Haja ta nangvidun ri. Mo nangtum nang lockdown rup rup pute netum ke are pilo abeng lo cheparphang pon nangroi pu kalite. Cheplang pli lo ko thepai kangplong nangpo itum banghini ke. Kali pute pass kiji akibu archak nangkokpo ko ingplong nang. Thalang ko merok lakong sangsi nang kon ke kithi pu nangkangplong ta. Sangsi nang tema ko thepai kithi pu ne ta anpar ke nangphlung dun bom te. Ai ko merok, gunda ke gunda khai ko de. Itum osomar aphan ta nangphlung lap mati ko. Lasi bang vote committee anta kepri dam lap hai tangdet le ko. Cheplang pli lo ko thepai pining ke. Angkrak angkruk pen matik lo vote kejok dun ta. Lut jam nang ho itum ta ingthor isi vel lu rap pen nangnelo dei. Good idea. Laso nangpo thepai. Choklo, chethan ra nalo he namang non ke lak ong ho kithi pen ke.